Хай бу бу бык туох киһитэ кэллиний? Айкыра бэлэбит. Быйылгы тыгынтан тугу кэтэһэҕиний? Эс үс иһэр олох спокойно кииреп. Хааңа дылы кыпкыра сирдии буолан дьукут. Хадыр агрессивный стилляхынне. Жиге бута. Олоҕор хэмэй баай. Куоракка баарым буоллар баша олох атын киһи болуом этэ. Наһаа кыһаллаа. Жира-жира жарталараан. Сөҕааччын дөйаата. Эс хадда хаддайын диэчим. Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылаахха биир мөлүйүөн диэн мин санаабар кыра диэҕим. Оо, тыас таһаара буолла Так холку Ростой. Тугун чөкөй бытта фигура. Атын тохпа, түһүргэн ыҥырар ба. Пы шалаха айтык. Дороолорун доҕоттор дьэ тыгыммыт номнуо кэллэ. Отой бу биир-икки эрэ хонук хаалан турар уонна бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэлбит уол туһунан кыратык сиэттэрэн билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу уол туһунан этэрэ улахан кини бэйэтэ Аммаҕа төрүүр, Хэттискэ оскуоланы үөрэнэр, онтон буллаҕына Орто Халымаҕа баран оскуолатын бүтэрэр. Итиэннэ Чөрөпчөгө студенныыр уонна Сунтаарга баран үллүү сылдьар. Онон бүтүн Хаха сириттэн сылдьар боотурбут аата Тимофей Большков. Онон уолга ытыстыһан бэрахтиэхэй. Браво. Тегинен. Настрой хайда? Настрой шиба. Кэстеп. Кэпстен ба, кэпстере бағасти. Атату тите баста хас тэһигиөрнэ хажыбыкын. Адаптация быһытынан элбэх бааны механик бар билбитин көрбүтүн болоҕо хадьаҥыр онна тоҕо көһөрө тиитий? Дьонум хэттис кылааскылы абаҕа Аммаҕа үөрэннэмнэ. Онтон дьонум Халыма көһөн бараллар. Онно ол биһитин эмиэ дьабараллар оҕолорум. Онно көһөн тиийэммит 4 сыл олорон оскуоланы бүтэрэн, онтон Чурапчыга баран үөрэнэн студеннаан бүтэрэн бараммын Сунтаарга тиийбитим. Киһи оннук үөрэнэ ала баалаах Элбэх иҥгээн дьон. Коркем үөрэнэн дьүдүннэ. Хэттис кылааска үс чиэппэр үөрэммитим да. Онтон ол Тырабаҕа тиийэбин, бүтэрэбин, онто Халымаа тиийэбин. Аны тиийэн бараммын эмиэ хандар атын иҥгэ үөрэнэ барарым баҕара курдуккуммута. Эмиэ биир сыл кэнниттэн. Андараны киһи үөрэнэ аҕалан баалаах. Ата адаптацияны холобура оҕоҕо тем более эти хэттис класска дьан хаамай били пубертат подростковый возраст ииммытта дии. Аны ыараханнары көспөтөҕүн оччолорго. Онтон ыарахан бааллаан бастаан хаатар хоту хоту тоҕолума хаваатай баша хаан даҕаны истибэтэх көрбөтөх ирымла самолетунан барабыт суол хас даҕанга барабыт диэн буолан ба аны тиийбитим хаваатай роско орто холмоол саас роско угуораабытай сайын тиийбитим дэриэбинэм үс аҥы ду хас аҥы ду арахсаабыт эх орто халмаһам үлэтинэн тиийэн онтон бүттөлүөтүнэн тиийэн маһабаатыга ол баран иһэммит бу кэллибитин диэбит түннүгүнэн көрөөммү үһээттэн барыта уу да барыта уу конкретно уу ол ханда ханда сүөкэннибит малбытын ыллыбыт мотор кэллэ онно олордубут дьиэбит тэрэһэтиэн моторун астаран киирэбит оннук курдук буолбута дьиге бута кэлэн бараҥын явно соддаан эс бу хадда хаддаҕа диэтээн Оҕолору кытары хайдах көрүстэрэ? Ол хада куорат уола кэллэ. Бастаан саҥабын өйдөөбөттөр да. Да. Жестко жестко ыллаан аҥараллар дьэ. Аны сыыс тыл бараас арааны тыллары жестко тутталлар. Харааны хаддара дьикти баайы yok сүдээрин диэн курдук. Онно бытаан баайтык жестко уһатан хаҥараллар. Атын баай таҥараллар, короче. Эн аннара тема рэпер курдук буоллаҕын. Аа, наһаа күннүк хаҥараҕын олох өйдөөбөппүт дииллэр да. Сөп, мин туох туһунан ыйытыахпын баарым. Тренерскэй үлэн туһунан. Хаһааҥҥыттан үлэлээн хаҕалаабыккыный диэн? Оттон 17 аллаахха Ынтаанга үлэлии тиийэн бараммын онно же сразу оҕолору мунньаммын дьарыктаан хаалатаам. Хунтаар бэйэтигэр да эбэтэр Дэриэбинэ. Аллаҥа. Аллаҥа диэн. Сунтаартан даже барда хабара. Тиийэн маама хараазы. Это хараазы буолбатах аса. Дьарыктаан диэбиттэр, дьарыктыам аа диэн. Дьарыктынан бүттүм мин дии санаабытым бэйэм. Явно туох да ман тимирдэр иһин уохтар условия суох этэ. Зал баарын баар эрээри ол быраас дьарыктынан тимириин суох. Оттон этэн таах оҕолору бэйэлэрин ыйааһыннарына офф-пулатан бааммын дьарыктаан көрүөм диэн бааммын барыларын мунньан бааммын хайаабытым. Тугунан дьарыктанаҕытый диэн ыйытабын. Футбол, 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 футбол. Чисто бары футболистар эбит арай. Онтон бастакы дьарыкка кэллилэр. Ынырык элбэхтэр. Мантан ыла футболист буолан бүтэҕит диибин, мас атыыһыт буолаҕыт диибин. Мас атыыһын диэни баашый баттам. Хаан даҕан холботох дьоннор. Курдук дьарыктаан хаалаабытым. Уон этте алаахтар. Уон этте алаахтар. Ата күн бүгүн ангела да? Холобур эйин кытары кэпсиэм иннинэ уоттартан иһэ дьүтүм хөп онна Хунтаар улууһугар холобур Тимофей Барсуков дьарыктаабыт уолаттарын эппиттэрэ. Холобур Юлиан Сидоров диэн уолу дьарыктыы сылдьыбытын. Это эн уолун да? Чемпионы чемпион мира. Чемпион мира, чемпион России. Саха эрэ Россия, Азия, аан дойду барытын ылбыт оҕолорго. Оччоҕуна почти оҕолорго бастакы аан дойду чемпиона буолар ба дии. Одолор кэккэлэр киирэр ба. Киирэр ба. Бастакы буолбутугар баран аан дойду чемпионнара буолуохтара. Хаддара тоох жесткая дии. Хада кыдьык хунтар. Спорт школа курдук. Спорт школа курдук. Кыра дэриэбинэ, кыра школа. Туда гымматтар Ал күүстэринэн кэлэн четверка ханньанабы дейм ба. Бүгүн игровой, это бүгүн буолбат эбит ханньаны хайын диибин. Дьэн таһа кэлэн тураллар архаан, ньугун. Бардыбыт дии. Это ханньаным бүгүн диэхэ хаттан хайыкыны туран бараам. Табу осанан эйигин арыйар курдук гына хэп. Ханда спортсмен киһи быһыытынан, киһи быһыытынан арыйар курдук гына. Бииргэ төрөөбүт хаскытый? Биһи бииргэ төрөөбүт, төрдүөбүт ыал хоноҕотобун. Атын дьонун бэйэлэрэ спортка хыстаар дитлэр да? Ийэм, атын бэйэм үрдүбүн ийэм кыра дьон өйдүүбүнэн хандар күүстээҕим баайда. Анкара маннык маннык иин гынар маннык быччыҥ баайда этэ. Хандар билин такыйдаатахха Ол эккирэ сылдьан хайыырымдан көрөрүм да. Эрээри маннык гынан русский булчуннаах буолааччыбын. Бу постоянно үлэлии сылдьан буолан хайдах кып-кыра сылдьан наар сайын аайы от иин диэбит курдук. Кып-кыра киһи оҕону аты диэр хатаан тахабаппын ба. Ол онтон манна аттырын киһи ди. Хабы соотаан гаастаалар. Алачы аммаа сылдьан да? Аммаа сылдьан Холобур спорт быһыытыгар спорт Спорт улахан спорт ата маннык спорту ханнык көрүҥ нөҥүө билсибиккиний? Оскуола сылдьан да оскуола сылдьан барытыгар ба. Манна Абаҕа сылдьаммын Амма үөрэнэ сылдьан улаханнык хайаабай этибит. Да пионербол манна кыра сылдьан таас сүүрээн-көтөөн сүүрүү ыстаныы диэн курдук. Онто Халымаа тиийэн бараммыт Халымаа тиийбитим арай барыта волейбол. Мин эрдэ баа улаатаабытым тохсус класс тохсус класска уже маннык урустаат Онно уже мячикка сыһыраннар ахсыс класстан ба. Араазаны волейбол волейболист буолбут сылы быһа түөрт сылы быһа волейболаабытым. То быһыар мастарды ыстаны многоборье буолар этэ оскуолаҕа дьин. Онно иһин барыта кыттаама. Үрүҥ уоланнар. Ааннык индия курдук. Ата киска киирбитим баҕааччы тутатна. Оннутун дьонум хараазы чурупчы барган дьама быһараастыр. Мен башы билбэтин дуоргаастаан диэбитим. Күһүн мамаң кроссовкалаа алаабай тиэм бадараам ардах пайда буолар күһүн. Барыта бадараан хап-хара буола буолаабыта тараас билбэппит хапыкалаах кэлэрин диэхтэ. Чөрөччү бадараана. Онно бастаан ыстанынан киирбитим дьэ. Ыстанынан киирэбин. Онтон Саҥа дьыл диэки Туохпун баһаачпын, иннинээҕи быччыммын. Ортоку быччым, атаҕым токуйбат буолаабыта короче. Пыс, жестко эмискэ аһыс гыммыта онно маннык атаҕым токуйбат буолаабыта. Сыл аҥаары быһыппытым, баашаҕына да көрдөрбөтөҕүм хайаабатаҕым. Онтон ыстанан бүтэ Онтон 13 сыл диэки Северный Монголия кииристиэбиттэрэ. Северныйга көһө аламмын. Онно биир сыл дьарыктаммытым да, онтон ол улахан дьоҥҥо киирсибитим. Тотто ити ылбатаам, ситиспэтээм эрээри сүүрүү иһин онно онтон сылдьан баҕалаабыта. Чурапчы урус киһийдилэр дии. Паша. Тыһыынчаны хаста да 200, 300, 200, 400, 600, 800 тыһыынча сайдай. Явно туга маайа балачанаады. Хаалбыт, хаалбыт туга Ничего. Эти Чевкиска чоҕуна ол бастаан атах онньуутугар киирэн бараҥҥын хотугум нугуруйа. Кидерете чык бэһэн хаалаан. Миэхэ просто кимни кэстэһдьудум. Зорин, Зорин Артемнын кэстээччитэ. Аны тох диэбитэ. Да баарытын да биир. Хайда этин иччим дии. Өйдүүн дейин, ээ өйдүүн аа. Ыппырган этэ диир. Баша жестко это диир ону ону. Хайдара нар була. Хараҥа ажүһүннээх диир. Аны мостаада хаама же буолааччы. Онтон эмискэ маска көспүтэ диир. Онна олох маска айылҕалаах онно анаммыт курдук дьарык аайы күүрэр. Олох күнтэн күн русский биллэр этэ диэбит. Оннук дорогойдаабыта сразу диэбитэ. Ким быраатым хайаабытай? Айаал Захаров диэн. Бокунньук. Мас тардыһыга короче көстүөтэй. Ити Борис Дюшкопин буолан тохти кэпсээбит отта. Хаты баран жартынар этибит Сапсахантан. Аны үйүн барар этибит. Туус тымныыга айкыра бэдэ билим барыам этэ. Бэйэн градускана. Онтон Денис Васильевичка били. Заводская. А, кинигэ биле бастыгы жарыгар олох баар. Стадионга Чурапчы стадиона суулаабыт. Атахпыт табахтарын иҥире тардырдылар. Чарча маннык буолар эбит дьонно дьинээти чусудаабыт. Ол кэнниттэн олох таа көрдөрөн туран эбиллибит. Дьиикэ. Онтон маһынан ол аата 2015-тэн курдук. Түкүскэ 15-тэн курдук буолан. Онна бастакы ситиһии быһыытынан холобура туохтан хаҕаламмытай? Бу бу киисиэхпин сөп диэн. Бастаан олох яан түһэтэрбэ этэй. 63 69 буола диэн. 63 69 диэн этэй. Уларыйа дьүдэй. Иккирдэр хет алты хеттен балаайдым. Яан үстэн абак була түһэрбэккэ тиэрэтэ денис. Онну кыдьаммыт абак баайгыр тиһитэ дүс бэс буола дьытым. Дьытым дьытым дьытым. Онтон 16 аллаахха Намҥа республика тиэмэ онно же хетте онча болдум мала. Республика тиэмин төрдүс буолаалым. Антон мин билэрбинэн Саха Республикатын төрт төгүллээх призераҕын да? Иккитэ алтан беске үс буолабын. Хэттэ оҥо биир иккис, сына хэттэ он беске үс. Эн туох ханаатан көспүккүнүй маска? Бу эн волейболлук дьа, бу просто били эйиги маннык ойуулаан көрдөхпүнэ дии. Антон кэлэн северный тыын, ыстана, атахпытын өлөрөбүт, северный көһөбүт, онтон маска барабыт. Тохтан халтаан барбыккын өйдүүн маска? То быраатым көҕүлээн хайаатаай. Тону күстэ оҕуттаах булаар. Хааҥҥа дылы кыпкара сүрдүү буолан дьыбыт. Диэн санааттан. Онну колох хаддар оны тутуннааны бу широчайшая ваша русский булаачы. Ону эккеретен мин тардыннарынным. Бэйэм телосложением атын эппи мени. Оннук оҕураатаан ола. Тардынныма тардыннарын. Оннук курдук сиппэдэҕим. Мы занимаемся ремонтом квартир под ключ в течение пяти лет и уже отремонтировали более чем 300 квартир в городе Якутске, а это более 20 тысяч квадратных метров. Каждый день мы консультируем клиентов о том, как можно сделать их дом уютнее и красивее с помощью комфортных в быту и качественных для долгой эксплуатации материалов. Прорабы ежедневно контролируют каждый этап ремонта и следят за качеством выполнения работ. Клиенты всегда получают ремонт своей мечты. Фаворит Строй Якутск. Иитэхпитин баарбыт история любви. Хайда бисивкити, хайдах барта саҕаламмытай дьэ. Икки тыһыынча хүббү биир сылаахха. Манчаарыга, Бэрдьигэстээххэ, Горнай улууһугар билсэн хаалаабыппыт. Үчүгэй баайтык сыһаннаһарда иккиэн били Сунтаар улууһуттан кытта уппа. Маны командный дух диэн биир баар. Олор кини эр дьоннортон эттоннорго дылы кыттар. Мин дьахталларга кыттабын. Иккиэн многоборьеҕа. Да. Чө баайтык поддержкалыыр. Бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһабыт. Диэбит курдук. Ол кэнниттэн ол хаҕаламмыта. Ачча Манчаары Горнай күрэххитигэр хаалла диэн. Бүтэһик көрүҥ сүүрүү этэ буолдьуйуна. Аны киниэхэ били хомолтолоох баай этэ. Аны ол барыта бүтэр. Барыта бүтүн кэннэ били киһи хадьар эмне чэпчиир бытты көрөхпүт кэнниттэн. Ол игин чөй баай кэмнэр. Уже бүтэммит тэҥҥэ оннук хайыыбыт дьиэлиибит. Спорт иһин таһан бартын билэҕин ба. Хайдах дьарыктаммытын, хайдах спорт уопсайынан барарын хайырын онно төһө күүскэ киһи ыалдьар эбитий? Онно ыалдьаргарын киниэхэ бараҥҥын көрөҕүн дуу, атытыгар мэлдьи баар буолаҕын дуу эбэтэр ыраахтан телевизор, телефон Телевизорынан көрөбүн. А так бэйэм маннык видео устуохпун, хайыахпын баҕарабын. Будущем диэн баҕа санаа баар. Наһаа сөбүлүүбүн, ааттыыбын, астынабын. Кини кииссэрин помоска тахсарын, иһим кычыкылан кычыкылан көрөбүн. Дьолун. Хоттордоҕо да туох ханаа килээччини холобура хапсаайга дуу. Та киһим бир кыһыйар бу. Ана хим бир спорт диэн спорт. Бэйэм эмиэ билэбин өйдүүбүн. Хайдах баара буолар диэн түгэҥҥэ. Онно дальше баран иһиэхпэ. Быйыл? Быйыл? Киирэҕэ Дыгыҥҥа. Дыгыҥҥа киирэбин аһаа. Ол онно уже анараа туох кэннигэр сылдьабын. Зритель өттүгэр буотах, анараа кэлэҕэ. Ача быйыл элбэх сторис еще бай рилстары кэтэһэбит да. Атын хатанар буолаҕына. Туох хайын ыстаһатым. Онтон 2021 сыллаахха төннөн киирэри буллахпытына, туох курдук этэй? Олох сахам наговоритын аанын тирэ тэбэн киирдэ, киирдин диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Таайтан хара маннан кыттан бастык үөрэх тиийин. Сахам наговоритын чемпионата буолаах тиже. Атын бу официальный чемпионатка бастык үөрэтейм. Аха, хэтто он киллээхтэргелли. Ол онно кэлэҥҥин хас кыттааччы баар эбит оллар? Сүбэтин Сүбэ сүбэ төрт тахасталаан. Хаттан киле. Төһө соһуйбуккуну бэҕэтин? Эс саам соһуйбуккун. Да. Это явно кисебин үсеһер минимум үсеһер кииребин диэн билэр этим. Дьиҥинэн бурдугун отборочнай бэйэмнэммитим ырааттай. 19 19 сыллаахха олох сыл аҥаарын быһа дьарыктан дьарыктан бааммын. Бүтэһик отборга барыам диэн бэйэм докторуоран ааспытым анаатар. Онно суолбут хабыллаалар этэ шоттаабатах пуппа. Суолбут өрүспүт устаалла, пороммут ох, аны билет ылаарым хаччыбыт ох инде курдук. Сүббааллаахха пандемия улаалар, таах мээнэ хаалаалабыт. Антон бэбиир ыллааха. Дьиҥинэн баша мастыыбын диэн дьудум. Аны Архипов кемиже кенгеним тренера. Мунугу борялаан көрбөккүн да диэтээйэ. Хэттон кирээл мунугу борялаан көр диэн. Аны икки күн кисэммин. Он түөрт оскуолаахтах оскуолаахтах ыстаабын. Ото иккэрэтэ. Анара иккис үһүс кимнээх атыный? Иккис Уваровскай, үһүс Обой. Онно соһуйбаны соһуйбуттар аҕалаата. А, отон эмискэ холор биһи бары соһуйбутун холор мадьаны эрэ курдук көрө те. Тэһин билэр дьон дии. Онтон отой мас тардыһыны көрбөт, многоворыны көрөр дьоннор элбэх киһи соһуйда. Хай бу туох киһи кэллин диэннэ. Анны киирэн бараҥҥын бастакы тыгыҥҥар эти туохха буолбута? Стадиоҥҥа стадиона буолбута. Аны кыттан бараҥҥын туох чаһанаатын? Бастаан вообще путевкаламмаммын хайдах буолабын билбэтэх буолаан соһуйа ааллаам да. Anta эми путевканы аламман долгуйдаам да. Хайдах гынабын аны Манчаары баар киссэбин да ээ хайдах буолаан диэннэр уолаттар. Хайдах бачча дьоннор хас эмэ бесин ылыбыга кэрдиһэллэр. Онно буламма касна бэйэриҥнаан да Кисе булахпыт чаайама роскаян таары просыабам Хэтте он аҕыс туоста буолбутум. Ой кэлин эппиккин бутвашты. Башы роска билбит. Ол өсө ашалтон бестехтээдим маска. Ол мунуга боялыбын диэн төһө барах булаан. 69 киледе хатта оҥо кисээртаан. Онтон яам баада таһааран маамыт дыгынга хаддар кисидин. Тутуммар башы бэйнейнен кимидим. Станы мен бабада. Атын организмын өйдөбөккө дьарба. Когда да буолар кейде. Сондай. А так сүрүгү роско болбутум. Бу роско кисиппитэ. Дьулус жестко стартаабыт Буну поворокка олох нэһилиэтэн тахыбытым да. Таххабын туохтуя сүкэннитен тутуһаарыйын гыммытым. Антон эсин оҕондахан таххам диир таххаммамын. Все баата баран сахмаатах тыахан кем ким таххам дьаакана таххам. Инньэ киирэн турнаачытат. Таххан истэхпинэ Денис хаатыбыт. Так самый хандар эмискэ истээспитим та титтир Антон бу бүтэһик поворот ортотун диэки тиийип хаатаабыта буолаа үлэлээ тахан кэлэн бааммын үчүгэй баайдык фиништаас эбээспит. Ровно Ленка таххыбыта хаатаабыт эбит. Инде хойутаабытым буолан хиттэрэ айаҕа эбит. Ленка эмиэ хүрүтэ аһылай бу. Мен билиҥ эппиттэрэр баша сойбутум. Бэйэн хасара дии. Антон холор ахсыс болон баранган бэйэн искер даш хайыр Бастаан башы олох эс үсүһэр олох спокойно киирэп суот учут бэйэтэ буолан кэлбитим. Туххар этэ биллэ. Тутуммар хайааммааммын олох. Станыбар бэһис буолабын тутуммар он биирис буолбутум. Ол кэттэн башы ыллаам. Хаата маспар маспар кисиринибин диэмин диэбитим. Киирэмин хоттор аалабын. Э хатаасы күнүөр Нормально. Э туох дии. Охпу классика да вот. Прицел иммээде дии. Бу шабаха айтык куоппун билде даастым, куспун билде даастым онтон. Аан бастыгы, аан бастыгы онон оҕунан атабын. Башы тарыппын күрэхтэһиигэ. А тардан маам тииммин кыҥааты тугум хохпуттар прицеппин үтэрээстим короче. Уской көрдө ата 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 мам таайам мам үтээстим. Машы метр аҥаары курдук ырааппаран тиэм. Түһэ албытты прицеп. О, бар. Просто бэм долгуйаммын көстүө палаап. Ханда резиктивайт. Эс ханда ханда. Тахамадым. Иккис сериябар киирдим. Эми иккини таптым. Кова ко. Онтон уже бастаан тардыбыппар эмиэ бүтэ аҕабыта. Өр баайы уоскуйаммын иһин буллараммын иһин чугаһаппытым, сыһаппытым эрээри. Онтон холобур 2000 элбэх киһилаахха кэлэр буллахпытына, эн иккис отборга кеттутун да бастакы отбор этэ да? Бүтэһиккэ. Тугу хайа өйдөөн хаалбытын? Это жестко заряженный диэн өйдөөн хаалбыт онно. О, бу киһи дьэ быйыл ты, о, тыас таһаара буолла быһылаах инньэ. Холо бэйэм блокноппор фавориттар ахсааннары укпутум. Онтон Дыгын буолбуту хада Дыгынга уларыйа быытын дьонно. Тиибэдэ кисен диибин. Аа, хаддар бу оннук уота уота тиийбэт буолаабыт этэ. Хайда хообуту дьаһанаабытым. Тугара хатамматах диэн. Үчүгэй дьиҥинэн үчүгэй курдук дьиҥэ. Эрээри син биир киһи ылайан баала. Холобур Амма ыһыаҕар тиийэн биэс көрүҥҥэ бастаан бастаабытым ыһыахха. Онтон хахааччы айан тириппитим. Онтон үһүс нэдиэлэтигэр тыгым. Дьарыктаахпын, уйуохтаахпын диэн аатаан маспар икки куруктаабытым да. Ана шедьигэйт. Анна иккис дыгыҥар хаас хэттис. Хэттис буолбутум мала. Хэттис буолбутум мына мин өйдүүрбүнэн хапсаҕай таас атахтаппытын күүскэ. Ол икки көрүҥ иннинэ төрдүс тахыбыт иннэ. Ал биир да икки да чугараан салаа диэбит. Хапсаҕайга бастаан Дабыттыын киирэбин. Дабыкка хотторобун онтон Дьаакынапка хотторобун. Башы 12 буолаабын. Онтон тааска ханньанаары сыгынньах буолбутум, шотиктаах буолбутум дьэ. Хандар мын тобукпар уура ханньанабын аны. Ол манна хандар уурбуппар тугум тобугум дьукку баран халтайаам бэйэ. Хандар мын этим хамсаан, этириим хамсаан. Түөрээс. Эти көр холобура онно 12 12 буолбаккаан холобур чэ грубо ахсыс-ахсыс буолбутум буоллар дии. Инне түтти аҕыс очкон тэбилиннэҕинэ эн уже төрдүстэ хааста буолар диэн. Олох атын хатын олохтаа да. Би киһини кэлбитим буола хотя бы. Эмиэ дааны ди дыгыҥҥа то именно многоворие олар никпа холобура наарынник уотарга бардарыҥ тэнник О инне холор алты суотум болар. Манна холор бэс суотум болар инне кудук болар. Бу барта бүппүтүн кэнтэ хоттууна. Маннык мамимын куоттарбытым, маннык куоттарбытым. Манна кырдык хайыктаатым диэҥин. Манна кырдык ньоҕойдоһо испитим буоллар билигин атын хартыына буолуохтаах этэ дии Аныска оннук гына буола иннигин даҕаны хороор хатыланар инниттэр. Оннук болар бу. Онтон быйылгы дыгыҥҥа оччоҕуна эн атын хаустык киирэн эрэр эбиккин дии. Холобур, туох өттүн этэр булаххана. Холобур, иккитинчи бибиингэ республика бастаан бараҥҥын путевкалаҕын, Хүрбэккигэ бастаан бараҥҥын эмиэ путевкалаҕын. Онтон Хүрбэтүөккэ Холор бу уонна бүтэһик отборга хайаабытым да. Бүтэһик отборга үһүс болду. Үһүс болдум. Иккис болдум диэжин. Үһүс диэжиттэрин салайаабын. Этин атырыппыт наалҕан бутаҕа дии. Тэҥ оҕос итибитчи бар. Атын хаоспат уже опыттаахын настройка да быһыытынан атын буолуо, дьарыгын даҕаны уларыйда буолуо. Быйыл аҕыйах көртеге кестимне. Бу икки нэдиэлэ анараа Бүлүүгэ киирсибитим. Кэнниттэн восстановить буолуохтаахпыт. Ол Бүлүүтээҕи результаттарбын көрдөххө үчүгэй. Дэҥҥэ өссө тупсуохтаахпыт. Өссө тубустаҕына баҕас явно результат баар буолуохтаах. Киирсиэхтээхпит. Бастакы күн үчүгэй хайханан. Бастакы күҥҥэ чугас соҕус буолуохха наада. А то утуйан үчүгүйдүк утуйуохха наада буолуо да. Холор ити утуйуу чааһа эмиэ мин кимий дүүн Иван Прокопьевич Бүлүүскэй этэр башы утуйбаппын диэбит. Дыгын буолаатыр башы утуйбатаам. Икки икки икките кытта башы утуйбатаам. Та бастакы күн иннинэ сен утуйаҕын. Онтон иккис бастакы күн кэнниттэн башы икки да үс чаас утуйамман барар этиннэ. Тонник дьалар эбит. Ким хорохтор утуйалла баҕалаахыта. Хатаҕы наабайтык это тууда токкуйдаабыппын иннин би ахсаан ааҕааним тиһатыгын һэн би хатанарыҥна эмискэ баай токкуйдаан киирэн бара маны гыныам инник гыныам маннык гыныам. Ачча туох диэн маннык ыйытан көрүөм. Холор 2021, 2022 уонна 2024 бу малартан хаамай үчүгэй хаамай маннык үчүгэй варианнаах Тимофей Большаков хайатай? Билигин матайм. Билиҥҥитэ. Оннук буолуохтаах Оннук буолуохтаах буолта. Билин яһаны хас буолан турарый? 78, 79. Олох күүскэ аатахпына 79-тан таххар. Хат оҕо ончу курдук буолар. Олох күүскэ аһаатын тугу хайдак. Ата кини була. Хасатын киһээҥ киһээ ол күүспүнэн конкретно химин дэм. Күҥҥэ түттэ бесте аатахпына оҕону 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 олааччын. Ата хасыр да хэтте онаазым була. Холобура, ыйга ыйга дыгын кыттаргар хас наада дьаһанныгыны. Холобура, бу полный циклга киирэн яһан Онно биир ыйга эн аскар, те спорт питанияга, аптечныйга эн киһи холобура ыйга бартыня хостаатаҕына хас баранар дьаһанныгыны. Это меха хамнаһым барыта барбата. Олох в идеале ким билэр буолунай ба. Сүүсчэ тыһыынча курдук буолар я олох конкретно олох хайын буолуохха. Уонна энньэ сиэттэрэн Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕар биир миллион диэн эмиэ холор тиийэр дэһэныгын да. Мин санаабар, мин санаабар биир миллион диэн кыра. Билигин уже Бүлүү Боотурун сулаатыннарыахпыт диэбиттэрэ. Ол сулааттаҕына ол биир миллион гыннахтарына дыгыны кытта уровень тэннэһэ Буотахта. Чурапчыга 500, Томторго, Бүлүүгэ 500. Эти хотору илэрин неме улаатыннарыахтара Дьон тардаары. А так Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылаахха биир мөлүйүөн диэн мин санаабар кыра диэҕим. Улаатыан наада ол. Иккис үһүс эмиэ хаччынан эмиэ улахан оҕус буолуон наада. Ол үһүскэ биир мөлүйүөнүн диэбит курдук буолара да. Эмиэ син биир олохторун барытын ылла уолаттар. Доруобуйаҥ харыстаабаккаҕын олох туох баар гынан эмиэ барытын хайыыр. Урут мөлүйүөн диэн истэ-истэ оо диир этим да. Билигин ханна эрэ сыана бараабыттар Массыына да кэлбэт. Массыына да кэлбэт. Дьиэ да туттуоххын да? Дьиэни вообще туттуоххун. Участок табаххын. Сарай туттуоххун это. Максимум. Бэс ыйын 29 күнүгэр «Квартал труда» Туймаада диска барыгытын күүтэбит! Ыһыахтар туһунан, э? Элбэх это маны эйиин хаһарбар элбэх баай туохтахха дьыбыта. Онно баар этэ Эргээйи ыһыаҕа улахан ыһыах баар үһү онно саалбыт үһүн 200 300 тыһын баһа ким Артем Зорин куолаһынан эттэххинэ ымсыыбыт курдук эппитэ 300 иин быһалаа этэ диэн Ол баар Аммаҕа ыытыллыбыт Амма Боотур онно 100 тыһыынчалаах приз. Сахаачча ньуулара 2 тыһыынча сүүрбэккэ сыллаах онно Нива хаайына. Дии итиэннэ уллаҕына матчаҕа бөҕө онно тугу ылбыккыный? 105. 105 тыһыынча чэ Хунтаар улууһун ыһыаҕа Уонна бу быйыл ыытыллыбыт Бүлүү Боотурун ыһыаҕа. Это Бүлүү Боотура. 500 тыһыынча. 5. Үчүгэй дии. Ыһыахтарга вообще чөккөй тохтор. Өссө хан мин ити мин билэр ыһыахтарым ити бес улахан ыһыахха бес улахан билии сылаадьыбыт диэн. Онна өссө туора баар да дэнтэн таһынан. Тын кыра раанай ыһыахтан бааллан ба. Энтэн нахан улахан ол баала. Ити ыһыахтары Тэмин холор истэмин олох ыһыах баатыр. Истэн бараммын астыммытым уонна дьэ бу Бүлүү Боотурун киирэ буллаххына бу хаама хибиэһэй. Онно уллаҕына Тыгын ньутугар кыттар уоттуттан оттон Батуйум бар. Кыттыбыт уолтан бааллар. Кыттыбыт уолтар баар, Прудец бар. Прудецкий Ясен именно Леонид Филиппов деген чемпиона. Состав русская идея ваша. Быйылгы оттон ол Бүлүү Боотуругар туох тиһанаатын бэҕин хайдах хайаатын көрдүн барыта үчүгэй эбит тиһанаатын да Тын үчүгэй буолла. Ата бастаан спортику тиһаабыта интрига. Оны көрөн мам эс бу тот тажа диэн аатаан. Бары кэлэллэр эбит биир жесткий киси болар эбит диэн бастаан гуйбады болбута. Онтон ис хайдах киирсиэхтээхпит буолан баран мин биир бэрэбиэркэлэниэххэ наада диэммин ол Евсей понтуомун илдьэ гаастаа истээн. Бэйэн массыынаана бэйэн кэлбитин Газтаан тиийбит. Эмиэ үчүгэй баайдык. Ол абба Антон эдьиий Петрович эдьиийэ махтанным этэ. Аска хойутаа хойут баайа кэлэн уже утуйбуттар дуһуохтар дуһуолаҕат хомунан мам бараабыт махтаммаккабыт. Кини ол кини Антон эдьиийэ улахан махталбын тириэрдиэм этэ. Хас үс күнү үс күн да үс күнү аһатан сиэтэн хоннорон. Ол даҕаны кыайыыгынан таадаай. Оннук баалла. Сүрдэһинньанан сөрүн дьиэҕэ хатан хонон аһаан. Ото бу контактнай киисилэргэ дыгын көрүнэргэр киирэр буллаххына те Москва холобур Айсен Семеновтиин бастыы куруук киисүү Бастыы куруук Мин онно мин тот жестко соһуйбутум. Көрөн бараммын. Хайда диэн. Хайда диэн мин жестко соһуйбутум. Той түрген отон Айсен бастаан туран улахан ба. Улахан ба. Аяана. Дии уонна тон хайда эрэ туох сен сөхпүтүм аай. Аан бастакы киристим. Аан бастакы киристим. Өссө дии. Ата онно туох сүүрүү кэнниттэн күүрэ аламмаммын Даша киирэн күүрдэхпит. Оннук курдук баалаах. Антон Айсенин окэтэ кэсипиккитэ. Окэтэ кэстем аа, кыйдай. Реваш, реваш диэди. Да, Ата ким Айсенин Батуевтын эмиэ кииситимта. Батуевтын финаллаабытым аа. Дуаанал киирбитим эмиэ. Дыгыҥҥа чубаатык эмиэ оннук курдук маска киисээрим буолар бэп буолуйда. Анаһаам үчүгэй туох баар эбит кыһыы итээйим баар Аа, итини көрөн бараммын еще эти кдик үчүгэй баа эбит арый бэтэрээ кдик урын берде ханник тохтуохха хаппа кайбы киһи тан браавылыһынан дии Өссө 105 метр туруорабыт диэбиттэр оҕолоох. Стартка тутуутун тэйиччи баай турар этэ кыс. Это кыс туһунан баша анаабата. 16 киһи түстүлэр уну суурун турбуппут. Аҕыс дорожка, биир дорожка иккилии буолан симиллибит. Старт барды хаддара аны мясо киирбэтэх киһи диэн таххыбыт киһи диэн маамын жестко ньоҕойдоһон уже поворот бүтүүтүн аҥаарыттан бастакы таххыбытым маала. Антон чокка ол ылбыт скороспун кэтиигинэн баран истэх баары халадаай көстөбүт кыыһым көстөрбүт. Эс хадда хадда чугаһаан иһэбин чугаһаан иһэбин онтон онтон сит сит бу кэллэ чугаһаата диим кыыһым күүрдэ баҕалаах диим тары көрбүтүм кыыһым хадда эрэ күүрүөх чугурдубут ээ олорос харахпын быһыам эбээс хаттон чаҕыһын метр барыстаммытым маала почти финишный прямой дикке Маннык эргийэн таххаар вираж кэнтин дии. Бу вираж бүтүүтүн диги өссө бытаарбытым дьэ. Хадда түгү мантык кэлэн түннэр көтөһө курдутун. Бытааран соҥ хаддар ааһан баамын ин таарыйбытым маала. Атын яха питтере да холор бу кыһы таарыйдаххына эн тохтугун. Сразу питтере мандака раз баабытыре бар. Атын ол бары соһуйу от это Максим видит. Атын ким дааны ситериги урут Любомир сиппиди. Диэбиттэрэ. А так бу дыгыҥҥа эмиэ кыыс туруораллар бу Аа, туруораллар дии. Баша көрбөппүт даҕаны ийэ. Көстүбэт даҕаны ийэ. Жесткай кыыс туруораллар буолуо. Жесткай туруораллар. Ити дыгыҥҥа эмиэ чугас соҕус туруораллар. Оччо старка жесткай киси буолуо этэ. Дии. Взрывтаах киһи холобура 200 киһин чокко күүрэр киһи үс сүүһү үс сүүһү хатаан барбат киһи диэн бастаабын. Ата туох баайа дии. Эмиэ да ночооттоох буолан сөп дии. Холу улахан уоттарга барыстаах буолар бу. Били тоҕото түһэр уоттар э улах хампы хампы сүүрэн көрөн биир 200 метрин диэн. Антон явно это чисто баран Бар роско доктора биир киһи туоруга онтон уже даже хаабыт 200 күн хайдах киирэн ким билбэким уже хартыына росколар ярба. Манна холор сиэттэрин эмиэ этиэххэ наада көрөөччүлэргэ бу Тимофей Большаков Дыгыҥа иккитэ кыттар, ону Дыгыҥа сүүрүүтүгэр иккиэннэригэр бастыыр. Дии? Онно то быйыл быйыл эмиэ кисяпа. Быйыл бары сүүрэ баалытын. Сазонов ба Жушков үүрэ ити Дьулус жестко эппит. Дьулус жестко эппит Паша. Ким Артем Дьяконов мин обоюн дааны обоюн жестко үүрэр бары үүрэллэр биир Мас тардыһа сырыттаҕына эбэтэр многоборье түһүлгэтэ сырыттаҕына мин холобур таһыттан көрөр киһи быһыытынан кини хаддар туох хоостук киһи стиля агрессивный хоос дии хадары дьону били сүүһүн алараатынан көрөр хадары туттара хаптара даҕаны хаама сиимэ сылдьара даҕаны ох тот да хайдах киһи сылдьар диэн көрөөччү онтон олоҕор төһө атын иинтээр Олоҕор диэ. Олоҕор хэмэй баай. Хэмэй уонна туох дьоннор билэ холобур кэми көрдөөтөхтөрүнэ даҕаны суора турбат дии курдук. Так холку ырыстой. Оннук улаханнык кыыһыра дьэрин өссө олорон гыммат Миэхэ Биһи дьиэ кэргэммитигэр наһаа кыһаллар, тугу баҕарбыппытын оннук баар гына сатыыр диэбит курдук. Ону внимательный истэн ону маны аҕабыт буолаар диэбит курдук. Эбэһээт илии тутуурдаах кэлэр. Аһылык өттүн оччо эһи спортивный дьиэ кэргэттэргит явно механик кухнятыр хлеб иин улаханнык хоҕо буола да? Тима мучное хоох аһаабат. Ээ да? Мучнойдаах буолуон наада. Эбэһээт Хлеб сох кулаана алаадьы бар буолуохтаах инчи. Да, мин наоборот туох тиһаныытым олох сухойдук араһыыгыт диэн. Ээ, ол боростойдук аһыы. Ханнык, а так жареный иин ханнык боростой аһылыктары. Аты бile кола эмне кудуктар газировкалары. То коланы иһээччи. Ханнык хайаабата көрүнчү ойдаабат, как обычно. Онно ник фигуралаах эдэр да? Эн тапталаах Тимофейин. Холу хас биирдии боотуру ааттылар бытта. Холор таас боотур дииллэр. Борис Дышкову кэргэнэ буллаҕына бөрө боотур диэбитэ. Онтон эйиэхэ анаан бу Тимофей Большаков туох боотур буолуо эбит? Түргэн баайдык үөрэр. Түргэн баайдык үөрэр? Туох диэн кыыл баар это ол кыыл көтөр. Сындыыс ин түргэн тарҕан тутула. Чина өссө анаан-минээн дьарыктыыр эбит буоллар. Өссө рада этэ ол. Чина легкая атлетика сүүрүүгэ, например. Как кыракый зал иһигэр онно сүүрэр Онно эти кэргэҥҥин кытары кэпсэппит онно туох диэбитэй Тима тренер оһох кини бэйэтэ дьарыктанан диэн. Билигин билигин тренерим ол. Эти туох баай. Тэ истэргэ истиэххэ хайда эрэ били кэрэхсэбилээх интэриэһинэй баай курдук иһиллэр. Тоҕо этэргин чисто барара баар дии тренер. Бары кимиэхэ кимиэхэ дьарыктаналлар, бары кимтэн эрэ программа, хотя бы качаабыта программа уһуруттарыллар, план уһуруттарыллар. Аны манна хайыахтааххын диэн. Оттон эн холобур барытын бэйэн бэйэтэргэ методом быйыл былырыын этэ да. Эллэр аҕалыта. Денис эмискэ баай хөп буоллум дьарыктаан бүттүм диэмиспити. Халаалык бити. Хадда кыныппын хеджуппут. Тамаспын хин биир бэйэм хайыыр этим. Хин биир туох хаалаай уруккутук. Антон муну говорим бартын хас күн аайы хасырдааҥым киэҥэ бан Денис сытыр этэ. Антон быйыл быйыл баҕас олох бэйэм билэрбин арыттым. Спокойно бэйэбин чувствуйдаан, тоже чувствуйдуум. Маннык гыныахпын наада, инник гыныахпын наада. Хороҕор үрэҕэддьиибин, эсэ бүгүн барбат эбиппин аа иһин диибин дьиэбэр. Хайдах буолаан бар иһин. Үрүдэн таххабын кэргэммин. Үрэҕэддьи дьарталараан хаатыр. Саас соҕотоон хаалаабытым. Оҕолорум иһин уже экзамен оннук маннык буолаабыттара. Туох да оттон иһин биир тоҕо эрэ маннык киһи наада диэн аҕаххын да инникке. Холобур эйиин көрөр результаккын контрольный старт оҥорор хайыыр. Дьиҥинэн наада. Һин биир тренер наада. Бэйэм мен тренергэ баҕарабын. Тренер эппитин оҥорор боростуой сүр Хаса да турдун, маннык гынаҕын, инник гынаҕын диэтэ уже ол күн онтуган уже төбөҕөр киирэ аалым. Онно эбэйээн онно барытын оҥоруохтааххын диэн. Антон билигин бэйэм сылдьан эрэ мин толкуйдуубун, маннык гыннахпа хайдаҕый, инник гыннахпа хайдаҕый. Хороҕор башы дьарыктана тиийэн мама разминкаҕын сылдьаммын эчи бүгүн маны гынар эбиппин диэбит курдук. Ааска хайда эрэ барбыта маны кыратык сынньанар эбиппин диэбит курдук. Биир тренер наада. Эһиил Манчаары жестко спарринг спарринг надо. Манна куоракка баарым буоллар баша олох атын киһи буолуом этэ. Баша дьарыкка эккирэтиһэр киһим улаханнык оҕолорбун кытта эккирэспэппин. Антаан кытаан киирэн дьарыктаннахпына сүүрүүм бэйэм оҕотоон үүрүүм ыстаныым эккирэтиһэр киһим оһох диэбит курдук. Манна уолтан холобур дьушкуолукта дьарыктаммытым этэ ол эккирэтэ эккирэтэ төһөлөөх эбиллэхпиэтэй. Оннук ба. Бүгүн мин үрэҕэдьиэм Борис Зюшков хайаан дьабары хас күн күн үрэҕэдьиэмин хайаан дьабарыам диэбит курдук мин биир бэйэбээн өйөөн аннык эккирдиһэн бара туруппайдыба. А так антах уолтарым баалар. Бааларым бааллар. Маска киисэр уолтарым бааллар. Тэһин би бу дьартынан бар күүс көмөлөтө буоллар. Манна кэлиэхтэрэ, секундааны кэлиэхтэрэ. Хасын да өйүн да өйүн Кимнин ким киирэр секундааны ыйыха? Павел Павлов, Юрий Михайлов кэргэним баар буол. Онно онтон мантан ким эрэ патинист гынабын. Хастаап үчүгэй Бу иннинэ биһиги холор үчүгэй кэпсэппэтэхпит. Дьиҥнээх олохпутугар даҕаны уонна эн киирсэрин хандар агрессивный стиллээххин Аны эти бэйэҥ бэйэҥ ник турукка ник киллэрэҕин эти Ким билэр оннук оннук буолар Би хаддар гынан уктуоххун наада хайыаххын наада. Туох диэн ити хумаар тугунан хобби тугунан дьарыктанааччыгыный? Хобби хобби диэн бэдэ. Булт ал Аа тыннык айылҕа дьон сезон кус сезонун биир да көтүппэппин. Бу ааспыт саас эмиэ толору сезон. Это посадной 10 күн 10 күн тиийэн ылбытым. Кустаан, бултаан, алтаан. Ханна Сунтаарга Маар Күөл диэн дэриэбинэ табаарыспытыгар бараммыт баран кустаан ньаан кэлбит. Былырыын хаас эмиэ онно сылдьыбыппыт. Күһүн эмиэ кустуубун, сайын өрүскэ балык. Ол сэнэн айылҕа дьыма билим. Татуировка чааһын хумаарым. Эти студенный тиэмаммыт хитэрэн оҥоһуллубатах. Эйиэхэ уҥа уҥа ханныгар баар дии. Уҥа ханныгар манан Туох уруһуйа этэний? Э, улахан баай таах оһуор курдук туор эскиз курдук. Туох да смысла да көрөөх. Да. Боростуойдук таах. Э, да оҕо ханаҕа буолла. Онно хайааммаммыт хитэрил хитэр хайааммакка хаалаабыт. Это сүтэрэллэр баҕалаахпыт да. Оннук гына кумаарамнаан. Бириэмэ хайаабакка хайаабакка дьон. Хана хаатыр бэйэн улаат улаат булаан татуировкан онну тэҥэ эмиэ улаат улаат буолара дии. Нааны кымат ли. Ача билигин санаан тосту атын да утары да. Атын баа буолла. Киһи уларыйан иһэн биир. Өйүн санаан да куйдуурун хайырын барда сылтанан уларыйан иһэн. Ол урукку курдук дьыбакын мен биир. Көрдөрөн көрө көрө көрдүк. Дьоннорун көрөн мааны хабы тугуйдайын. Футболкун олостуа диэн этим та керем маамы сайын керем маамы хаҥа жигген керем мара. Тэһимми кэһиннээй. Тоххунун бу иэн. Ноллүүдүм иэн. Онтон бэйэн кэннигин холобур видеонан иин көрөрүм буолу хатылаан. Көрөөччүм аа. Сөҕөөччүм да Эс хадда хадда айан диэчим. Ол жестко баат көрө-көрө хаамылла ажа булаачын. Онно ти хаамай бэйэм хотурула баатаан көрбөппүн. Атын баһасса көрөбүн. Ити Манчаарыны баашаатаан бидде да бидде да көрбөтүм даа. Финишке сулаабдым сүүрүүгэ. Ол пыш кэлэн ол бу кэлэн хандар маннык гынан иһим араара хаста даҕаны ньоҕойдоон көрө сатаатым сатаан көрбөтүм. 14 школа диэбит экен сүүрүү аарар. Аны хаддар этэ биир забекка хоҕо диэбиттэ. Ким эрэ туораалан оннук симиллэ аалбыт. Аны саасүбүт. Холор онно охтубатаҕым буолар Манчаары. Анна охтубатаҕым буоллар хайдах финишка хайдах киириэхпит эбитэ буолла биллибэт. А так дьиикэй дьиикэй Манчаары буолбут 5 күн уга. Оччотохтора. Оннотон бэйэн быйылгы дыгынтан тугу кэтэһэҕиний? Хаамай дүүгэ тэһэм ба. Мин биир киһи барыта кыайарым истэрдим. Мин биир ким даҕаны хотторо көрбөт. Мин биир бары кыайан хотон барахтарын баҕараллар. Мин эмиэ оннук курдук кыайа кэлэбин ба. Максимально туппабынан киирсэ кэлэбин. Дарк баар, туох баар кисиэхтээхпит. Барыта бэйэбиттэ. Барыта бэйэбиттэ. Жеребьевкам хайа тандаммытта. Яамай тугум диван. Жеребьевка. Ата тардаргар били маннык ылгын чыгыйаанан иин тардаан да өтөр. Онтон ким баар да туара. Ман илилербин хайыын. Хороор билимше баалаалар хороор. Этте чүй буолар диэн буола. Постоянно каддаралдабын. Бастаан чи масадыга Постоянно лидердик бастыйы курдук лидердик түбэриннэ. Онтон кэнники бэйэм лидер буолам барамын биирдэ житахан буолум үчүгэй буолан барамын. Постоянно хотораалаатын. Ол башы масардан саалаппыттан баян тартабын жейбин. Холобура 16 киһиттэ хайдах айсын түбэһэ хайбын диэбит курдук а. Атта. Хараманан кытта. Дьигин. Атан тохпа түһүрген ыҥырар ба. Харыйа. Буолуо. Манна киисэҕин диэн биэрэр ба. Буолуон Сөп, ото Тимофей эйиэхэ быйылгы дыгыҥҥа ситиһиини баҕарабыт. Уолга таһынан биэрэххэ. Уонна Инниттэн тураммыт манна биһиэхэ үгэс быһыытынан кэлэн ыалдьытаабыт боотурдарга хайатар даҕаны биһиги бэлэх уунабыт. Өтөр кэлэн биһиэхэ ыалдьытаабыккытын махтанан турабыт. Онно Тимофей Большаковка бу булчут шоп диэн маҕаһыын аатыттан ол былаанатан эн бултуурун алтыырын өссө даҕаны үчүгэй буоллун диэммит бу официальный маҕаһыын официальный дилер били Hunter Help Армитек киэнэ, Вебер киэнэ, Буафен грациялар гиэннэрэ Хотуру куоракка манна бэйэлэрэ офистар ылара турар. Оннуттан бу бэлэхпитин эйиэхэ анаан-минээн уоттырыттылар. Анан. Махтал. Пожалуйста. Оннан арыйан кар тохсох паар этим. Бэлэхин көрөн бараммыт ымсыыры бөҕөтө. Бу рация бар бу. О, сихам үчүй кэллэбит, да? Онна аатырбыт дьон биһирэбилин ылбыт Армитек налобный фонарик. Башы чуккыдя. Бу дугдаттан дугда инне күнта. Дугдаттан дугда инне күнта. Биз связь хаптаргаттар эридир була диминта. Башы чуккыдя. Мне кыһыҥҥы подлётка палааккаларына Кустургар. Жестко туох буолбуппута быйыл балыксыт подлётка ини чөккө эбитэ. Иши эбит да. Чөккө оһох ортотугар оһох тардаммаҥын тиэттиим буолаҥын олоро жарылы жарылы па ваше чөккө. Пока эти тоха тиэликпит быһала. Ой бэлэхте ваше. Улахан махтал. Те биһиэхэ анник махтанабыт онно табу тэрилтэ уоттар олох анаан минэн Э, Тимофей Большаков олох уол бултур бултур давай бу оннук бэлэҕи үөрэхпит дьон астана биэрэр. Улахан махта кинилэргэ. Да. Онна быйыл Тимофей Большаковтан тугу кэтэһэҕиний? Үс иһэр олоруохтаах. Наһаа дьарыктанар ол туох баар дисциплина барыта. Сарсыарда туран барар. Эбиэттии кэлэр, онтон сынньанан баран эмиэ биһиккиннээҕи ылдьарыгар барар. Киэһэ кэлэр, эмиэ һылайан аайы кэлэр. Оттон туката сыаналаныахтаах буо диир. Түмүктээх буолуохтаах үлэтэ. Чэ уонна хаамый түмүгэр блиц баар биһиэхэ. Блицка манна ыйытылар бааллар. Онон бэлэмҥин да? Бэлэ. Туга суох Тимофей Большаков вообще күнэ ааспатый. Туга эрэ предметэ суох да эбэтэр тугу эрэ Миннигэ. А? Миннигэ. Миннигэ суох. Ты билигин ааһар эрээри миннигэ суох ааспат. Да. Башы олох миннигэ суох табыллыбаппын. Тугу иһигини холобура? Барыдан шоколад, биликка шоколадын холобура олохпун олох ох гынаайым. Оҕом ыйын аайы маннык торт кэлэммит. Торт оҥотторобут. Улахан аҕарын саайа аайыммыт тоҕаш. Анна чи тохчан баан синнабон диэн баан. Аха бу. Ол башы жаагынан алал киһи стакан кола. Киһи эйигин нитилэтин хатыр отон тугун чоккай бытта фигура. Э, бар кэлэ дэхпиттэн манныкпын сушеныйбын. Ну, плыви гымма эбит да, улахан минньигэс. Башы дьарыктамматахпа ыраалым. Сайын 73 72 буолаалым. Дьарыктана саҕалым бар ыраалым. Наоборот те. Оттон олоххор тугу боробулу хугум диэниҥиний? Олох букатын. Букатын. Бэтин наоборот барытын боробулу ханада. Э тохтун идиттес немо диэн. Балаах сналабыта. Били тарзанкаттан. А, ваша конкретно оннук. Мен түһэрэн иһэнэ тото тохто инниле бу конкретно бын хайабакка турар инди курдук. Оннуктан ваша конкретно хайым вот хайда манна. Быйылгы топ-3 дыгына кимнээҕэ аттыххын Бэҕэн эмиэтиэххин сөп, онно эбиһээт миэстэлэринэн буолбаккара хайда баар. Тын тугунан рейтингинэн дьулус ба, дьулус туран ба. Холобура көрүҥнэринэн көрдөххө Дьулус фаворит, бастакы фаворит диэхинэбин. Онно республика чемпиона Борис Дюшков. Онно бары тэҥ оҕуста баалаах. Бэйэҥ килэрбэххин да топ-3-га. Бэйэм, бэйэм баабым. Бэйэм сиэ баарым. Атыннык буолуохтаах була. Хаамый улахан холобура ыла сылдьыбыт комплимент. Оннук баар да? Комплимент, бэти. А, кэлин этэр олох хаамай топпут. Кыраттыы бүтtä бу ааска олох мунугу более кэнтаары телефон хараазы тохпун ааҕан бам биллибитин кэнтин телефон көрө. Хохпут. Ханда ханда эрийэн сайдаан. Анна олох хаамай туох этэр үчүгэй олох испэктиирэ тылларым кэнкэним тыллара Ийэм ийэм туох да ийэтин олох хаамай үчүгэй тыллар этэр. Боростуой маладьыас да ийэ даҕаны олох. Кэнкэ улаханнык үөрэ. Постоянно истибэккин постоянно бииргэ оҕоҕун. Туора ситиһиилэннэххинэ маладьыас оҕом, оҕом олох эрэммитим, кыайыаҕа диэн билбитим. Манна кынаттанабын олох. Мен дойдум күүтэр.